Čo to nieco čula? Sigurno sa nečula. A čo je to moja čeho? Svetý Nikola, si to ty? Marianiťu, Svetý Nikola bez hlave dosal. Jaj, Marieta, počaj mi na mieru, zadnji put je bilo običan, nemaj me zajebavat, svaki put neki drugi. Ma ozbiljno ti gori ni glave, čo, neki mu je raskinu glavu, čo ćemo sad, da zovemo hitnu. Ma kako ovo hitu, čo, dok oni dojdu, Sveti Nikola će skrsnut. Jaj, čo ti Boga, čuj, Sveti Nikola, mi ti ne moremo nikako pomoći, ako moraš poć, pa ćeš negdje, pa ćeš se ti...